Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i japa pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta, tanggal 13 seh ku bas tanggal 19 April tahun 2025. Alu bahan renungenta i jenda Pilipi 1 ayat 9 seh ku bas ayat 11. Temata i jenda itambahi alu biak si mehuli. Tulisan kecil dalam kurung HUT Persekutuan Kategorial. Kekelengen Tuhan, ogeken kami Pilipi 1 ayat 9 seh ku bas ayat 11. Pertotonku kerna kam e me ertoto aku man Dibata gelah ertambahna min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta. Gelah ietehndu milihsa apai si mehulina. Alu bage bersih kam pagi dingen la erpandangen i bas warina Kristus reh peduakaliken guna ngadili kerina manusia. Geluhndu pagi itambahi alu biak si tuhu-tuhu mehuli, si enda Jesus Kristus ngenca ngasup njadikenca, e me guna muji dingen pehagaken Dibata. Seh jenda pengogen Kata Dibata. Kekelengen Tuhan, adi si oge i bas Pilipi 1, ayat 9 seh ku bas ayat 11, adi bas Alkitab Penuntun Hidup Berkelimpahan, i bas ayat 9 i jenda itekankenna e me kap, "Kasihmu makin melimpah dalam pengetahuan." Jadi jenda ndai katakenna, "Ertambahna min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta." Jadi, Adi bas Alkitab Penuntun Hidup Berkelimpahan katakenna ayat 9 enda, "Kasihmu makin melimpah dalam pengetahuan." Jadi, apabila kasih hendak menjadi kasih Kristiani, maka itu harus didasarkan pada penyataan dan pengetahuan Alkitabiah. Jadi, adi ngerana kita i jenda e me kap kerna pemeteh si imaksudken i bas Pilipi 1 ayat 9 enda, labo pemeteh secara intelektual saja, tapi uga pengangkanta, uga penandaita kerna penemani Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Seterusna isingetken i jenda maka, Pengetahuan itu bukan sekedar pengetahuan dalam benak kita. Labo i bas pikirenta pengetahuan e si maksudkenna, melainkan suatu pengetahuan rohani di dalam hati. Jadi, la ngerana i je kerna intelektual, tapi ngerana kerna pusuh peraten, sejauh mana kita mengenal dan merasakan berkat Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Janah seterusna pe jenda katakenna, pengetahuan itu menunjuk kepada penyataan Allah yang diketahui berdasarkan pengalaman praktis dan lebih banyak meliputi hubungan pribadi dengan Allah daripada secara intelektual mengetahui fakta-fakta mengenai Allah. Jadi, i jenda ndai ikatakenna ayat 9, maka ertambahna min keleng atendu janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta. Pemeteh ras pengangkan si maksudkenna bukan sejauh mana kita secara intelektual mengetahui siapa Allah itu, uga Allah e, bukan secara intelektual, ertina bukan pengetahuan yang tinggi secara teologis si maksudkenna, tapi bagaimana kita mengimani janah uga hubungenta ras Dibata i bas kita ertambah-tambah pemetehta kerna Dibata e. Jadi, kita ertambah-tambah pemetehta kerna Dibata bukan diukur daripada seberapa dalam kita memahami hal teologis saja, tapi sejauh mana, sedalam mana kita mengenal Tuhan itu sebagai Juru Selamatta, sejauh mana kita merasakan pemeliharaan Tuhan, sebagaimana kita memang mengetahui Tuhan itu yang selalu melindungi dan memberkati kita. Maka jenda pe katakenna, makana untuk mengetahui firman Allah atau mengetahui kehendak Allah, i jenda diperlukan pengetahuan yang diungkapkan dalam persekutuan, ketaatan, kehidupan, dan hubungan yang dekat dengan Allah. Jadi, uga kita banci ngangkai kerna Kata Dibata nina i jenda, kepeken kita pe harus lit persekutuanta. Persekutuanta si idasari i bas Kata Dibata. Jadi, uga kita banci ertambah-tambah pemetehta kerna Dibata, sada lebe nina, lit harus kepeken persekutuanta kerna Dibata. Contohna PJJ, PJJ enda bersekutu kap kita e. I je pulung kita. Erkai kita pulung i bas PJJ e? Ngukuri ras ncakapken kerna perbahanen Dibata man banta. Labo ncakapken perbahanen kalak, tapi ncakapken perbahanen Dibata guna kegeluhenta ras guna doni enda. Jadi, untuk mengetahui firman Allah atau mengetahui kehendak Allah, diperlukan pengetahuan yang diungkapkan satu dalam persekutuan. Uga kita banci lebih lagi mengenal kehendak Tuhan dalam hidup kita. Uga kita banci nandai Dibata i tengah-tengah kegeluhenta sada lebe sicidahken arah persekutuanta. Aktip kita i bas persekutuan, gereja, PJJ, Moria, Mamre. E maka sipeduaken nina, untuk mengetahui kehendak Allah dan pengetahuan kita tentang Allah, selain persekutuan, perlu kita taat nandangi Dibata. Bersekutu pe kita, perlu ka kita taat, ula kari terjang bersekutu saja tanpa ketaatan. E maka i bas kita bersekutu, er-PJJ, erkebaktian kategorial kita ku gereja, harus lit ka i je ketaaten. Adi la kita taat, la ka seh kai kehendak Tuhan man banta. Tapi ketika kita bersekutu, kita taat kepada firman Tuhan, kita akan mengetahui kehendak Tuhan dalam hidup kita. E maka seterusna pe jenda ikatakenna, harus memiliki hubungan yang dekat dengan Allah. Jadi bagaimana kita bisa dekat dengan Allah itu kalau kita pun nggak taat sama Dia? Biasana pe uga kita memiliki hubungan yang dekat dengan orang lain, kalau kita taat, artina kita itu patuh, kita itu memang mendengarkan apa yang dia suruh, kita memang lit hubungan emosional, tame bage. Ras Dibata pe bage kang. Bagaimana hubungan kita bisa menjadi dekat kalau kita pun nggak taat sama Dia? Maka perlu kita bersekutu. Dalam persekutuan kita kerna Kata Dibata, lit i je ketaaten, ula kari terjang bersekutu ngenca, tapi dalam persekutuan itu ada ketaatan untuk mendengar dan melakukan kehendak Tuhan. Janah i bas kita taat man Dibata e, i je kari makana banci lit hubungan yang dekat dengan Tuhan, lit persekutuanta ras Tuhan, lit ketaatenta man Tuhan, e maka lit hubungenta yang dekat dengan Tuhan. E makana seterusna pe jenda ikatakenna makana orang yang percaya itu, dia harus memiliki kasih, bage pe dia bisa membedakan mana yang baik, mana yang jahat. E kap maka ikatakenna jenda, "Ertoto aku man Dibata, gelah ertambahna min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta." Ayat 10 katakenna, "Gelah ietehndu milihsa apai si mehulina." Ternyata, kalau kita sering bersekutu dengan Tuhan, sering kita taat kepada Tuhan, kita itu juga memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan, kita akan bisa membedakan mana yang baik dan mana yang kurang baik. Apai si mehuli, apai si la mehuli. E maka kita la terjang bersekutu ngenca. Uga maka banci tambah pemetehta kerna Dibata, tambah keleng ateta bagi kai si isuraken Dibata, sada lebe, lit lalap persekutuanta ras Dibata, lit persekutuanta ras teman-temanta sada kiniteken. E maka lit ketaaten i bas persekutuan e, ketaaten man Dibata. Janah lit hubungan yang dekat dengan Dibata. Adi lit hubungan si mehuli ras Dibata, ngasup mbedaken apai si mehuli, apai si lang. Jadi, uga ka nge enda adi enggo rusur kita tutus ninta, tapi rusur denga kita ndabuh ku bas hal-hal si mehuli. Jangan-jangan terjeng tutus ngenca kita, tapi la lit hubungen yang dekat dengan Tuhan. Sebab kalak si tutus erdibata, oratna min kegeluhenna, lit hubungen yang dekat dengan Tuhan. E maka adi dekat hubungenna ras Tuhan, apa yang Tuhan mau, pasti itu yang dia lakukan. Salah satu yang Tuhan mau, e maka bisa membedakan mana yang baik, mana yang jahat menurut kehendak Tuhan. Kekelengen ni Tuhan. Seterusna pe jenda katakenna i bas ayat 10, "Gelah ietehndu milihsa apai si mehulina. Alu bage, bersih kam pagi dingen la erpandangen i bas warina Kristus reh peduakaliken guna ngadili kerina manusia." Alu bage nina, "Bersih kam," nina, "bersih kam pagi dingen la erpandangen." Adi bas bahasa Indonesia katakenna, bersih la erpandangen enda, suci dan tak bercacat. Bas bahasa Indonesia. Adi bahasa Karo, bersih dingen la erpandangen. Bas bahasa Indonesia, suci dan tidak bercacat. Suci berarti tanpa campuran dosa. Tidak bercacat berarti tidak menyakiti hati Allah dan juga tidak menyakiti hati orang lain. Kita enda enggo nge enda ngasup kita menjaga hati kita untuk tidak menyakiti Allah dan tidak menyakiti manusia. Ula kari, si penting hati Tuhan la tersakiti, sisakiti lalap hati temanta manusia. Deba beluh ka kita muji-muji manusia, yang penting senang temanta e. Tapi hati Allah tersakiti ka. E maka jenda katakenna, bersih dingen la erpandangen, suci dan tak bercacat, e me kap, tidak menyakiti hati Allah atau orang lain. Kesucian seperti itu hendaknya menjadi tujuan utama semua orang percaya, karena mengingat bahwa kedatangan Kristus kembali sudah dekat. Lanai kepe ndekah enggo reh kedatangan Kristus kedua kali. Maka kita harus ersikap, harus kita menyenangkan hati Tuhan, bage pe berupaya menyenangkan hati sesama kita yang berlandaskan firman Tuhan. Ula kari gelah senang temanta la pe berlandaskan firman Tuhan, siban ka e pe labo payo, ya. Jadi jenda katakenna, bersih dingen la erpandangen i bas warina Kristus reh peduakaliken. Jadi, i bas reh denggo Kristus peduakaliken e, maunya kita itu bersih dan tak bercacat, nina. Jadi, kita sebagai orang percaya, i jenda iajuk, kita tidak menyakiti hati Tuhan sampai Dia datang kedua kali. Bage pe tidak menyakiti hati sesama manusia yang berlandaskan firman Tuhan. Ertina, i bas kita mengajarkan temanta, menegur temanta, maunya itu berlandaskan firman Tuhan, ras dem alu keleng ate. Maka jenda pe seterusna ikataken, "Hanya dengan kasih berlimpah-limpah yang dicurahkan ke dalam hati kita oleh Roh Kudus dan komitmen penuh kepada firman Allah, kita akan menjadi suci dan tak bercacat menjelang hari Kristus." Kepeken nina, uga maka banci kita nggeluh bersih, uga kita maka banci nggeluh la erpandangen i adap-adapen Dibata nina, e me kap harus memiliki kasih yang berlimpah-limpah yang dicurahkan ke dalam hati kita oleh Roh Kudus. Harus kepeken keleng ate Dibata e mengalir bas pusuhta. Nggejapken keleng ate Dibata e maler bas pusuhta. E kepe dasarna ngasup kita nggeluh la erpandangen. Sabap adi sigejapken keleng ate Dibata e nemani kita, kita pe ngasup ngkelengi temanta manusia. Amin gia mbue si la bagi sura-suranta. E maka jenda pe katakenna, komitmen yang penuh kepada firman Allah, e maka kita menjadi suci dan tak bercacat menjelang hari Kristus nina. Kita i bas nimai-nimai kerehen Dibata peduakaliken harus memiliki komitmen yang penuh, e maka menjaga persekutuan kita dengan Tuhan, taat kita kepada Tuhan, memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan, bage pe tidak mendukakan hati Tuhan, tidak menyakiti hati Tuhan, dan tidak menyakiti hati sesama manusia. Uga maka la sisakiti hati sesama manusia, mari dage sipebue keleng ate Kristus i bas kita. Sekalipun kita menegur, sekalipun kita mengingatkan, biarlah itu berlandaskan firman Tuhan dan penuh kasih yang melimpah yang datangnya daripada Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, temata jenda itambahi alu biak si mehuli. Uga maka banci lalap ertambah-tambah biak si mehuli i bas kita. Jaga hubungan yang baik dengan Tuhan. Tutus kita i bas persekutuan, reh ku PJJ, kebaktin Minggu, PA kategorial. I bas kita reh e la terjeng ngisi absen, la terjeng man pangan, la terjeng besuri belta i je. Tapi pe kita erlajar mengenal uga kin karya-karya Tuhan dalam hidup kita. Lit i je unsur ketaatan. I bas kita tutus e, taat kita man perintah Tuhan, tandana kita taat, hubungenta lalap sijaga ras Dibata. Dekat lalap hubungenta, uga kin kita gelah banci dekat hubungenta ras Tuhan setiap wari sioge firmanNa. Sada ai kin sada sioge kata Dibata, sirenungken, sidalanken. Siaplikasiken i tengah-tengah kegeluhenta. Bagaimana Tuhan mengasihi kita, kita pe harus mengasihi sesama kita. E maka itambahi alu biak si mehuli, uga maka ertambah-tambah biak si mehuli i bas kita. Jaga hubungenta ras Dibata. Begiken kai sura-sura Tuhan man banta. Dalanken Kata Dibata, aplikasiken i bas kegeluhenta. Janah alu bage, dalam rangka memperingati hari ulang tahun persekutuan kategorial enda, ngasup kita saling si ergan. Adi ertambah-tambah biak si mehuli i bas kita, kita selaku si nguda denga ngasup menghargai orang tuanta si Saitun. Sebagai Moria ngasup kita si ergan i bas Moria e. I bas jabu-jabunta pe ngasup kita si ergan Moria ras Mamre. Selaku orang tua pe ngasup kita menghargai ras engkelengi anak-anakta. E maka i bas hari ulang tahun persekutuan kategorial pe enda bas bimbingenta enda enggo isingetkenna i jenda man banta. Maka ulang tahun KKR radu ras ulang tahun Pesehna Berita Si Meriah ku kalak Karo, 18 April 1890, lanai ndekah enda. Jadi, 19 April enda ketepatan i bas wari Jumat si Mbelin. I jenda me hari ulang tahun sehna Berita Si Meriah ku GBKP, bage pe hari ulang tahun KKR-ta. Apa yang kita lakukan untuk KKR kita? Karena KKR itu adalah masa depan gereja. Mari dage sidukung program KKR-ta. Sibereken yang terbaik untuk anak KKR-ta. Sidukung guru KKR e, adi lit programna. Gelahna banci min anak-anakta enda benar-benar mendapatkan pelayanan yang terbaik. Bage pe guru KKR enda pe sibereken kalah dukungen motivasi man bana. Gelah banci guru KKR e pe malem atena i bas mendidik anak-anakta. Bage pe i bas kari ulang tahun anak permatanta. Enda i bas tanggal 12 September, bulan 9. Mungkin lit ka kerja kegiatan permatanta, ntah porseni, ntah kai bahanna. Mari sidukung, la saja toto, tapi mungkin dia butuh dana, sidukung, gelah banci anak-anakta si nguda enda pe, di dalam kemudaannya, dia tetap mencintai GBKP. Bage pe kari ulang tahun kategorial Moria ka kita, i bas tanggal 16 Oktober. Jadi, i jenda pe kita selaku Moria-Moria, la seri kita kerina. Lit Moria enda, lit si ekonomina lemah, lit si menengah ke atas, menengah ke bawah, berbagai latar belakang kita, tapi mari kita sirgan. Moria yang muda pe menghargai yang tua, Moria si enggo metua pe bereken ka contoh nandangi Moria si nguda denga. Bage pe kari ulang tahun Mamre i bas tanggal 26 Agustus. Jadi, i bas hari ulang tahun Mamre enda pe, mari kita i bas kegeluhenta pe selaku Moria kita simotivasilah Mamrenta, gelah ergiah-giah ia ngikuti PA Mamre, malem atena i bas kerina kegiatan Mamre. I bas gereja pe bage kang, sidukung program Mamre, sibereken motivasi man pengurus Mamre, man anggota Mamre, gelah Mamre enda amin nguda denga pe usia kategorialna, tetap semangat ia i bas kerina kegiatan i bas Mamre enda. Jadi Saitun pe enggo ka lit i bas tanggal 15 April ka hari ulang tahunna. Jadi enda ka me si ndeherna me bage, enda kari i bas wari Selasa, 15 April. Jadi mari kita menghargai, menghormati orang tua si ititipken Tuhan ku bas kegeluhenta, si ititipken Tuhan ku tengah-tengah gerejanta. I tengah-tengah gereja kita sebagai ngawan ni perpulungen pe, tetap siergaken orang tuanta Saitun. Kam pe orang tua kami Saitun, asa ngasup ras gegehndu, berekenndu ka contoh si mehuli man kami si nguda denga enda. Gelah ola kari kami enggo metua, mandang-mandangi kami kanca kam kari beluh, tapi la ka lit contoh iberekenndu labo ka cocok me bage. Jadi, i bas kinituanndu pe, berekenndu motivasi, labo kami megelut iajarindu si nguda denga enda. Tapi jaman gundari e, lanai ka kin menegur alu kata-kata, bahanlah alu perbahanen. Ketika ingin memberikan contoh untuk man tirun, enda ibahanlah alu perbahanen. Perbahan kai? Cakaplah lakona genduari me bage. Jadi, lanai jamanna kita genduari banyak berbicara, tapi tindakan yang kita perluken. Jadi, i jenda pe kita i tengah-tengah gereja enda, adi lit kin memang kategorial Saitun, mari pe sidukung orang tuanta si Saitun enda, sifasilitasi ia, sibereken semangat man bana. Kita pe i bas rumahta, lit denga orang tuanta Saitun, sibereken tetap semangat, keleng ateta ia, sabap engkai orang tuanta Saitun enda pe mon-mon, erkiteken usia, banci ka nukah pelupa. Daging kula enda pe lanai ka megegeh bagi si gelgel. Harus sabar kita sebagai anggota keluarga. I tengah-tengah gereja pe, harus ka kita menghargai orang tuanta si Saitun. Janah Saitun pe, kam pe tetap kami bereken contoh yang baik man si nguda denga, berekenndu motivasi ras pengajaren alu dem keleng ate, baik i bas keluarga, bage pe i tengah-tengah perpulungen. Jadi kekelengen ni Tuhan, i bas diskusinta minggu enda, rikutken pertoton Rasul Paulus bas ogenta nandangi perpulungen Pilipi, kuga nge ndia kecibalta i bas perpulungenta genduari. Jadi, adi ndai jenda Rasul Paulus ertoto ia nina, "Pertotonku kerna kam e me ertoto aku man Dibata gelah ertambahna min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta." Enda kembali ku bas kita. Uga nge enda situasi tengah-tengah perpulungenta? Apakah genduari enggo ertambahta na pemetehta kerna Dibata, bage pe kerna pengangkan si serta nina ndai enggo nge mbages kal penandeta kerna Dibata, enda kita ngenca kari pribadi-pribadi banci njawabsa. Tapi sepengidah kita gua, apakah kita hanya bertambah pengetahuan kita tentang Tuhan secara intelektual, tapi aplikasina la lit? Atau kita enggo ka secara intelektual pe la ka sieteh uga Dibata e, aplikasina ka pe labo lit. Jadi, Enda kita lah ngejapkenca, sabap engkai, kalaupun kita tidak banyak tahu secara teologis kerna Dibata e, tapi adi litlah keleng ate si mbelin, keleng ate si tuhu-tuhu si cidahken kita, enda pe enggo termasuk salah sada kita mengenal Tuhan, enggo ertambah-tambah pemetehta kerna Tuhan. Tapi adi enggo ka pengangkanta kerna Dibata pe la lit, lagu langkahta ka pe la mehuli, akap kami enda nge si perlu man pekenan. Bicara kurang-kurang pe pengangkanta kerna Pustaka Si Badia enda, kurang-kurang pe pemetehta secara teologis kerna ise kin Dibata enda, labo jadi persoalen kal. Si penting adina sigejapkenlah keleng ate Dibata e, siaplikasiken kang kelengi jelma si deban. Akap kami enda enggo mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, kuga nge ndia kecibalta i tengah-tengah perpulungenta genduari nina ya? Maunya ya, mauna min, ya, ertambah-tambah keleng ateta sada ras debanna. Tutus kita i bas persekutuan, taat kita man Dibata, lit hubungan yang dekat dengan Tuhan, sehingga lewat kedekatan kita dengan Tuhan, kita juga memiliki kedekatan dengan sesama kita. Adi mejile hubungenta ras Dibata, ngasup ka kita mbereken hubungan si mehuli pe ras teman-temanta manusia. E maka sipeduaken diskusinta, kuga sedekah enda sinergitas pelayanan arah program i bas kerina kategorial si lit i bas runggunta, kai banci silakoken i bas wari si reh enda. Jadi, enda pe kari kitalah enda ngeceksa i tengah-tengah perpulungenta, uga nge selama enda kita i bas kategorialta masing-masing. Sabap dehndu beda runggun, beda ka nge enda kari kerna kategorialta enda me bage, lit ka nge runggun e langa ka lit setunna, lit ka nge runggun e enggo ka aktip kal setunna. Jadi, i jenda me kita selaku ngawan ni perpulungen, makana perlu kal kita menjalin kerjasama i bas kategorial i tengah-tengah gerejanta. Jadi, selama enda uga nge enda pengidahta kerna kerjasama kategorial kerina. Apakah Moria mendukung kategorial KAKR, atau Moria mikirken dirina saja, KAKR pe la ka tehna ku ja ia ngadu-ngadu ras mindo, bage me kira-kira. Jadi i jenda me kita perlu memang memiliki kerjasama yang baik. Kuga nge sedekah enda kerjasama kita antara kategorial. Enda kari kitalah si penanam-nanamsa i tengah-tengah runggunta. Apakah i jenda Saitun enggo idukung oleh kategorial Mamre atau Moria? Apakah Saitun i jenda didukung oleh Permata dan KAKR? Karena ada juga kadang-kadang kan kita disuruh gabung kita PA dengan KAKR, PA dengan Permata, me bage. Jadi, i jenda mari dage kita sehubungen pe kari ras hari ulang tahun persekutuan kategorial enda, Adi lit umpamana bas bimbingen i ajukna kita, ya. Umpamana PJJ gabung ras KAKR nina, tapi PJJ gabung ras Permata. Biasana kan ada juga Moria gabung ras KAKR nina, ya, mari enda silakoken. Ertina, adalah kerjasama yang baik sesama kategorial i tengah-tengah perpulungenta. Saling mendukung min kategorial enda. Saling memotivasi min, gelahna setiap kategorial e tidak ada yang dianggap menjadi anak yang spesial bage pe anak tiri oleh runggun. Jadi, baik Saitun, Moria, Mamre, Permata, KAKR, kerina kategorial enda, seri min igejapkenna keleng ate perpulungen e man bana. Seri min penggejapkenna kerna keleng ate runggun man bana. Terlebih-lebih, seri ka pe igejapkenna keleng ate si rehna i bas Tuhan nari. Selamat ber-PJJ man banta kerina. Tuhan si masu-masu. Amin.